My good people of Edo State, I just see wetin about the video wey him do. Say na Asue Ighodalo, na him win Oba Palace. Me and Oba Palace, we no dey in good terms. But I see say about once I dey mislead people so that me take get support. For me, I am a supporter of Asue, but I don't like the way Albert is trying to do all those magic. No be so. The real truth be say, the vote wey dem vote, no be inside Oba Palace dem for vote, na car park for front of Oredo, na dem for do the vote. So no chief dey stay inside palace or dey sleep there or dey live there on that very day wey dem dey do the voting. The only person wey dey live inside that palace na the Oba of Benin, him wives, him children, and the slaves. So, and none of them dey vote. None of them dey come out go dey vote. Albert, wey you for come see the lie wey dey give to the general public, you wan do all those lie, make dem for talk say you be better person. This very government wey dey so, this Obaseki, may God bless him, you benefit so much from this very government. On election day, why you no buy tickets make you take go house, go vote for Asue? You sit down for London there, you dey insult Oshiomhole, dey insult everybody. People dey clap and follow you. But you see, even though I no dey in good terms with all those Tony Kabaka and their group, but you see all of them come out, they come vote for who? For Akpakomiza. You, wey be say the government wey you support, na him dey power, but you no fit come house. My good people of Edo State, Albert, una know say na person wey be dey envy and jealous. My prayer for Albert be say, come back home. All those things wey you dey talk for social media, come talk am for house. Say you love Oba, you dey fight for Oba. No be London you for dey talk all these things. Come back home. At least the Oba of Benin, he love his slaves or his children. Come and say all these things back home. Thank you very much.